Dêra Ergenê li gundê Ergeneyê navçeya Xozatê serbiparêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê. Mixabin bi wêranbûnê re rûbirû maye. Ji 100 salî zêdetir e nehatiye nûjenkirin û bi ser da jî ji ber kolandin û tevdana xezînegeran zerareke zêde gihîştiye dêra dîrokî. Gelê Herêmê daxwazan parastin û nûjenkirina dêra Ergeneyê dikin. Nika hurundiya ita deva Ergan dara hurundiya Ermeniyano zafkana nika mavanim ita pör ita kom ita ki vani ita raver bir restoran yeri ya da bir yeri koruma çünkü 2012'de devlet ita kerdo sit alani ama taba ne vayr ne vecini millet ki vani bere vayr veci çünkü defnece yeni zaf kınani zaf hasardani ita ayrı raver millet vani bero devlet itara korumayı biliyor talep ekho niserdeva. Xelk dibêje ev der hem dewlemendiyeke çandiya Herêmê ye û hem jî divê bê nûjenkirin û bi armanca geştyariyê bê bikaranîn. Korumuz kırı, vayr vecili, döviz olarak vayr veciyor. Hani hükümet kora belli. Hani böyle zaman yana zaf sahiplerimiz ne kani. Ama döviz olarak vayr veciyor olsa, korumuz kan olsa hazinence me verdi. Yurt dışı rayonu, Orta Türkiye rayonu, Avrupa rayonu, Erivan rayonu, Rusya rayonu. Her tarafı milletten yani buranın akışı da farklı oldu. Daha ardım ben daha ama bana şenliği daha tarihi bir kilisedir. Dêreke dîrokiye, bawerî û nirxeke dîrokiye, nirxeke civakiye. Divê em li van nirxan xwedî derkevin. Eger em xwedî dernekevin, wê tune bibin. Dîrokin û tune dibin û diçin. Di rastiyê de em xwe tune dikin. Lê em nizanin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 1338 dêrên tomarkirî hene ku piraniya wan neçalakin. Li Stenbolê 158 dêr û li Mêrdînê jî 69 dêr hene. Li Dêrsimê dêreke tenê ji ya vekirî nîne.